Deso sari uri phanerok bosoma charak athar sire morok tongnai mase engrok bigara kharak jagawa pharak wanjirok pairok hasuk panthoro tongnai sisa bachidi bukho bacha bachidi takho naharna sidi tabo panthoni karak wanjira habra wanjai hapeka hano sepeka hani ojoma angkhu hani Bwsarok seleng Chabaikha wanjiro raja Sakha baba borasa thimaya golo dofa biriba nangkha lama kabangma busu kubulo lama rutukoi maya lama sinawe ya soitiya lama sinna maya mandalbo phanga buri koboi wandre tungno o takhoro bahgai tongsa sadi jora tongsana bolo hakara tandarang na yagoda romde achu basadi khorokpa kori sore sangari ksa khari phari chari rok phaide Chabaikha baksa engde yapire baksa engde somgaram bacha nani Wai kita